caan sunglawi kan hmanter ṭhantu kan biakmi kan Pathian min thangṭhat in chim ko seh. Amen. Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak thar in in pe ko hna seh. Amen. E caan tawite lawng mah hi kong hi cu kan zoh la kan theih tawnmi si. E Kingdom of Sin. Johan cakuat pakhatnak dal nga relnak 19 ah khan Johan nih hi vawleipi hi miṭhalo pa nih a duh paoh in a uk ti ka theih ti. Cun Rom dal ruk relnak 14 in kan rel si ahcun Paul nih mi pakhat khat sinah na nawl kan zul ko lai ti na ti si ahcun cu a nawl na zulhmi sal a si. Sualnak zong kha Sualnak nawl na zulh si ahcun sualnak i sal a si te. Cuticun a kan ṭemṭawn dih. Cun nizan ah khan kan zohmi kha tawi tein kan von rak kir ṭhan lai i tuzan ah mah hihi Genesis dal thum ah sual minung chung i a umnak kong a kan cawnpiak cun Isaiah 14, relnak 11 in 15, Ezekiel 28, 11 in 15 pawl ah khan sual uknak, sual hi zei ruangah dah kingdom ti ka chap ti si ahcun sual hi uknak phun in kan sinah phan. Cu bantukin Pathian bia zong hi uknak phun in phan. E Pathian pennak, Pathian uknak ti kan rak lehmi khi Greek holh in Basileia ti si. Le a ending te lawng hi hika hin mah hihi kingdom ti leh si. A tang hi a ending te lawng hi aa thlen. A stem pi aa thlen lo, mah cucu king ti le a si. I uknak, vancung uknak, vancung uknak kan timi khi siangpahrang ti biafang in a chuakmi a si. Hi kannih cu kan sinah hin siangpahrang a um i kan chungah hin hallelujah, hallelujah. Cu nih kan nun hi a uk dingin a ra. A uk khawh lomi hi van an kai lai lo. A uk khawhmi lawng he an kai lai. Cucu khamhnak i a hmual si. Pathian bia nih a tinhmi si. Sawmnak aw theih sawsawh i a kan uk ṭung lo ahcun kan sin i a phanmi siangpahrang kha kan nih nih kan rak respect lo, zei ah kan rak rel lo, kan rak cohlang duh lo, kan rak hlawt ti he aa khat. Kan rak cohlan si ahcun siangpahrang cohlangtu cu siangpahrang nawl in an um lai. Cucu zumhnak nih a tinhmi si. Kannih cu Pathian bia hi voi tampi kanmah a kan uktu si lo khin kanmah nih duhning paoh i rak i bei i rak i chiah i kan lungthin duh ning i duhtawk i um ṭung in Pathian khamhnak hi i bei khawh phun ah kan ruat tawn. Kha kan palh tawnnak si. Le cucaah cun Basileia ti hi kingdom si, Basileus ti hi king siangpahrang si. Cucaah cun Pathian pennak zong mah ti cun kan sinah phan i cu bantuk ṭhiamṭhiam in sual zong hi uknak phun in Bible nih voi tampi a kan cawnpiak i uknak pakhatnak ah a hramthawknak hrampi kan ti lai nanmah duhning in rak ṭial ko. Mah hihi Bible cang pawl nih a kan cawnpiak i kan sin i a phanmi sual uknak hi a kum a sau ngai cangmi kannih vawlei kum nih a tah khawh lo tiangin a tarmi si. Khuaruahhar seh, a fim tuk fawn. Thil tuah to ning hi a thiam tuk e. Minung le bang hi cu fawi tein duhsah tein a kan hruai le nuam kan hei ti dom le kan nih nih kan rak zul ve thluahmah e. Mu idea zong he tam tuk a nei, trick zong he tam tuk a nei, a ṭha tuk le a hrampi. Vancung in mah hika Bible caang pawl nih a kan cawnpiakmi cu vancung ah Vancungmi an um i a lai ah siangpahrang van Pathian a um i a pawng i a naihniam cemtu cherub ṭhawnnak power khuaruahhar in Bawipa nih a ṭhumhmi nih a lung chungin Pathian tluk si duhnak a ngei. Arfi vialte cungah ka ṭhutdan ka chiah lai i khuadawm cungah khin ka um lai tiah ruahnak lungthin a von i ser a von neih bakin Pathian nih vancung i um ding tlak na si ti lo tiah Judah cakuat ah kan rel si ahcun vancungmi kha anmah rian tawk a pekmi i za loin trespass Oh, zei kan ti la ramri an lonh. Pathian nih a khiahpiakmi i za loin cutiang cu ti duhnak neimi paohpaoh vancung in Bawipa nih a hlot i leng ah a chuah dih hna. Muihnak ah a cheu cu Tartaras ah a chia. A cheu cu atu zong ah hin vawlei ah hin an um ko. Sihmanhsehlaw Pathian siannak loin cun minung hi an duh paoh in an fahter kho lo. A duh ning paoh in Satan nih hin vawlei hi a uk ve ko nain Pathian program a phak dih hlan lo cu a duh ning paoh a rawkter kho lo. Pathian min thangṭhat ko seh. Sihmanhsehlaw sual nih cun biatak tein cu ahcun rian a ṭuan ve i a uk ve. Le a hrampi van vancung in a hramthok cangmi si, a tar ngaimi si hi uknak hi. Cun hi uknak ram nih hin siangpahrang an nei. Hi siangpahrang hi Biathlam Dalkul relnak pakhat le pahnih cun Jesuh Khrih nih hin voi tampi a chimmi cu nannih nan pa khuachia a ti chel, rul cithlah nan si a ti chel. Rom sorry Johan dal riat hna khan nan pa khuachia a ti sual i a duh lo. Abraham fa kan si tiah an ti. Cu ti sin le zei ah thah nan ka timh te? E amah Jesuh Khrih lila nih hin kha khuachia timi Satan ti min tampi a nei ve, title tampi a neimi pa kha an siangpahrang si. Cun vancungmi tampi hi a tlakpi hna. Le cun a pathumnak ah hin upadi an nei, law. Kawl holh phun in ka ṭial rih ko lai mu. Australia i upadi ti ṭial hi a dawh lem lo men la nain Kawlram mi kan si ko le. Laws a nei. Kan von rel hmanh la ani a uknak a law pawl hi Kannih ram thumnak i a rak phanmi pawl hi Pathian Baibal hi fian khun ding kan si. Zeicahtiah cun zohhmanh law hika hin Laimi kan fale nih hin an va thei dih lo zongah mah hihi ramri seh hika lei ah India hika lei ah Myanmar ram a um. Le kannih hi border i ramri i ummi ka si. Nesat minung ka si. Le atu ah hin kanmah khua ah khin Hindu, Burmese, Hindu Burma lampi a um i border trade an tuah. E cu ahcun India lei ah inn ngan pipi an rak sak tikah hin kannih lei hi cu a um lem lo. E cu ahcun hlei an donh i cu hleipi cu fur ṭhal ti loin duh paoh i kal khawh si cang. Thir hlei an donh. Hika lei ah hin India si upadi law dang te si. Hika lei Myanmar zong hi law um i Kannih pawl cu sikan he um tuk lem lo. I tahchunhnak ka von lak duhmi cu traffic law le kannih Kawlram i Laimi pawl cu lukhuh chinh lukhuh khuh khi kan duh lo. Motorcycle cit tikah khin mu. Hika lei ah hin cun an strict tuk. A ngah lo lukhuh khuh lo bak cun tlaih si. Le mah ruangah khan kannih pawl cu motorcycle lukhuh kha kan i lak i motorcycle ah hmailei kan chia kan mongh i Kan ram i motorcycle mongh cian ning lam chiat ning bak khi ka zoh ah hin ka tuksum khi ka ṭih tuk. Le ziah mah hihi Laitlang cu thlanmual kam tein pei kan mongh hi. Thlanmual kam tein kan mongh peng. Hika kan phak lai hrawng ah hin lukhuh kan von i khuh i kan rak kir ṭhan i hika kan phak poah ah hin kan lukhuh kan phoih. Kawlram chung kha cu zalon ning phun dang te khi si le mu. Sikan um lo, discipline um lo mi si. Le hika lei va phak bak ah hin cun a upadi kha laws kha a fek tuk i kan nih pawl nih zeiti ti awk ṭha lo. Nihin ni ah hin Kawlram i duhpaoh i tlongleng mi kha Australia kan phak tikah cun lamkal kel khat te zong hi i ralrin lo khawh si ti lo. Cu bantuk cun Pathian uknak a um i sual uknak a um. Sual uknak chung i um cu a nuam tuk i Pathian pennak chung i um cu a si ṭik ngai. Cuti zoh ding si. Amah belte cu sual uknak i um i a nuam ngaimi nih a phichuak khi thihnak si. Pathian uknak tang i minung nih a har rua ti a ruahmi kha a ca hang i a ṭha deuhmi rak si i a theipar cu nunnak si. Hallelujah. Ram aa thleng maw hrin ṭhan kan timi Pathian fak si timi hi a zei thil te i bei sawsawh a si lo. Ram hi aa thleng i uknak aa thlen. Le cucaah cun cucu a zohzia kan thiam nakhnga ne hnu zongah mah hi kong hi tam deuh in ka rak chim te lai i hika i kan umnak ram zeitin kan chim la ti si ahcun nizan ah khan kan ram phaknak kha mah dih tikah hin ka rak ṭial te lai. Hika i a law upadi cu a ṭhat ning hi ka von rel hmanh lai mu. Galati dal nga relnak 19 in ka rel lai. Minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko. Pathian nih a mak cangmi, Pathian he aa ṭhen cangmi minung. Nizan ah kan cawng cang. Pathian nawl ngai loin an biachahnak Pathian pekmi kha Pathian nih a chim bu in Hngal bu tein, thei bu tein Pathian bia zong an theih, Satan bia zong theih in biachahnak Pathian duh lo ning an tuah bak in Pathian he an i ṭhen. Cu an i ṭhen bak ah khan Pathian nih an duh ning tein va um ko hna seh tiah nulei a chimh hna. Cun Bawipa he an i ṭhen. Nu le va i ṭhen phun te hin Baibal nih kan sinak hi a kan phuanpiak. I Moses nawlbia ah khan Nu pakhat khat hi a va a dum chung i va dang a neih si ahcun va cung pa duh si hnga ti. Cucaah cun Samaria nu sinah Jesuh Khrih a rat tikah ti rak ka pe ti ziah Judah mi nih Samaria mi zeitin nan ti bal ṭung lo zei ruangah ti cu na ka hal ti. Aw an haltu hi cu thei le cu nangmah nih na hal deuh la ti. A von chim tikah cuti si ahcun von ka pe hi tiang tiang ti than i rat hi a hau ti hnga lo ti hal ti lonak ti cu rak ka pe ti na va va awk te. Jesuh Khrih hi Eden ah kan rak ṭhen cangmi kan va si. Va sual tu kha he kan rak sual he kan i um i kan va taktak simi Jesuh Khrih he kan i ṭhen i va dang va cumpa kan rak duh i sualnak kha kan vat. E mah tikah khan sual he aa kop chihmi kan si i sualnak phun zakip kha kan nunnak a theipar chuak. Jesuh Khrih he cun pakhat hmanh i hawikomhnak kan nei lo, kan i ṭhen. Le cuti i sualnak he aa kop chihmi sual nuam a ti ngaimi minung kha va a simi Jesuh Khrih kan va taktak he i um ṭhan dingin cun kan va a simi sual kha kan ṭhen ta a hau. Cuti si lo ahcun vacung paduh si Jesuh nih a duh lo. Vacung paduh he i um ding kha a duh lo. Cucaah cun kan nunnak sual va bantuk i kan rak tlaihchanmi nu nih a va a dawt tuk i a thlah sian lomi lawmei nu cheukhat khi cu an vale hi an angki tal ti tlaih hi an duh. Khi ti te tal khin mu. Va tlaih peng hi an duh. Thlah an siang lo. Nu nih an va an dawtmi hi cu ṭhen an siang bak lo. Cu bantuk cun sual hi kannih zong nih kan ṭhen siang lo i Bawipa nih a kan hmuhpiak caah zeitindah a tuah ti si ahcun mah dih i kan cawn dingmi si. Vailamtahnak hmangin a kan makpiak. A kan makpiak i thihnak ah amah sinah kan thi ve i thawhṭhannak ah amah he kan tho. Kan va a simi sual kha a kan makpiaknak kha vailamtah si. Vailamtahnak hi maknak ca si. Hallelujah. Hallelujah. Vailamtahnak hi maknak ca si i cuticun sual a kan makpiak dih hnu ah Jesuh Khrih he a kan umter ṭhan. Cucaah cun na va va auh ti tikah va ka ngei lo ti pangan nei. Taksa in minung kha a thli te i a rak hawikomhmi hi an um ṭheo la. Mati silo ahcun nawlbia phung ningin thah a si hnga mah kha a thli tein a ṭuaimi a zei kan ti la a hawikomhmi an um ko la Jesuh nih a theih. Khuachung i a va luh tikah khan ka sining dihlak a ka phuanpiaktu ka tong a ti tikah khan Jesuh chimmi kha a hmaan tinak a si. Sinain Jesuh nih hihi a chim chihmi cu khuaruahhar a si. Va ka nei lo na timi hi na hmaan. Panga na nei. Atu i na va hi na va taktak si lo te. Panga kha minung si. Atu hi na va a timi kha sual chimnak si. Sual hi kan nunnak nih nu nih va a tlaihchan bantukin sual hi kan tlaihchan. Cu sual ziaza tu kha tutan kan cawn ning ah sual upadi, sual laws tiin. Cucu Bible duh ning in cun pumsa duhnak nih a tuah tawnmi Pathian sinin a rami si lo sual sinin kan hmuhmi pumsa titsa duhnak pawl hi kaltak a har zia ka vun rel hmanh lai. Minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko nu le pa sualnak te hna. Mah hihi English Bible ah cun fornication. Fornication he lar ngai awk. Hihi biblical word deuh si i a thei lomi zong kan um kho men. Lai nih nu le pa sualnak te hna a ti sawh i nu le pa i hawikomh paoh hi a sual lo. Zeitin? I ṭhit ummi nuva si ahcun. Asinain nu le pa sualnak te hna ti a lehmi hi i ṭhi um ṭung lo i nu pa sinak hman hi sual si. Asinain micheu nih cun kan i timh bikmi si. Kan caan vialte a kan chuh dihtu si. Kan lung bak i a tlok bak i a tlokmi si. Ka hin. Lo maw? Kum 18 hrawng tlin le bang ahcun freedom a ngahmi ah kan i ruah. Laimi foreign ummi nu pawl, pa pawl, tlangval nungak ralring usih mu. Zeitik hmanh ah Pathian fale hi sex zalonnak a kan pe lo. I ṭhit um lo in cun. Cucu zeiti democracy ram ngan pipi atu ah Australia bantuk hna USA hna cun hi thil ah hin a zalongmi ah kan i ruah. Zeiti va ti zong ah hin a poi lo ti phun hna na ruat sual lai aw. Hihi sual ngan taktak, sual upadi si. Sual law si a kan tlaih ning hi a fak tuk. I ralring hna usih. I ralring hna usih. Lai lei ah Kawlram ah cun hi ka lei kan von hoih i kan pate te inn si. Hi ka lei kan von hoih i kan ni le inn si. Hi ka lei kan von hoih i kan pu le inn si fel a fawi te. A min tein miu ah ka hmet tein ummi ka si. Lai lei khuate in a rami nungak pawl hi khuapi tlangval rawl an si. An khua lei ah cun an thianhlim tuk nain khuapi an rat bak ahcun an i thlah dah dih. An i thlah hoih dih. E khuapi tlangval nih he ti an len ka an nu le an pa nih an thei lo. Zei ruangah an von zoh i an pate kha um ti lo. An von hoi an pu kha um ti lo. Mah tikah cun dawnkhamtu um lo phun in zalonnak a hmangmi hi tampi ka hmuh hna. Hi bantuk ram hna hin cun aw Aho nih dah na zalonnak kha in chimh khawh lai? Hi bantuk nu le pa sualnak tuah ding ah hin na caah hin remcang tukmi caan hi voi tampi na hmuh lai. Voikhat te na phone call ah na innchung tangah hin na caan duh ning pawi hman khawh ding in zei paoh hi ai sersiam hi ram ah hin ralring mu. Pathian fa na si kha. Hi sualnak uknak i a law si. Ṭhen sian ding hi a har ngai cu aw. Lo maw? Ṭhen ding hi a har tuk i cun vai vawlei hi khuaruahhar si. Sex lei nih hin kan nun hi a hip. Tan lei magnet nih thir hip bantuk hin kan nunnak a ṭhawng cem i a kan latu hi sex si. Cucaah cun mah khakha Thiang Thlarau ṭhawnnak he tei khawh kha kan i zuam zungzal lai. Thiang Thlarau tel loin cun ahohmanh nih an tei kho lai lo. Cucaah cun teipiaktu bawmtu thlarau kha kan herh peng. Le a upadi pawl cu ka van zoh ka van rel rih hmanh la nu le pa sualnak te hna a thurhnawmmi thil te hna aa dawhcah lomi thil te hna mah pawl hi kan nih holh nih a tlinh lomi pawl an si. Mirang zong nih filthiness a ti nain mah hihi bia hi Greek word ah a umtu ding cu hizat te ṭuan hizat ti ngah duhmi lungput si. Kha lio caan ah mi an rak fel tuk cu Greek pawl hi mi fel an si, midik an si. An tuah ning te i co a duhmi an rak si. Cu lio ah cun a tuah ṭuanmi hizat te ngah hizat pi ngah duhmi lungput kha an rak fih tukmi lungput si mah hi. Nihin ni ah kan nih Laimi zong a kan rawk taktakmi cu mah hi si. Chawduh tuknak hna hi sualnak hrampi si Bible nih ti. Atu zoh law kan ram zongah micheu cu an rum taktak. Zeitin thil fate chikhat lo rum duhnak cu vawlei cungah rian a hmaanmi pakhat hmanh um lo. A hmaan lo ning thiat lan bak i rum duhmi miphun kan si hi. Ṭha tein kan i ruah a hau. Mah hi a fihmi Bible nih a fihmi ziaza a si. Cun pakhat le pakhat an i ral, an i do, an i nahchuah, an thin a hung, anmah zawn cio lawng an ruat, an i ṭhen ziar, an i ngaih, zu an ri, an au an khuang i cu bantuk thil tang tampi kha an tuah lengmang hna. Hmasa ralrin bia ka rak in chimh cang hna bantuk khan atu ah kan chimh ṭhan hna. Cu bantuk thil a tuahmi cu Pathian pennak an hmu lai lo. Pathian pennak hmu lo dingmi cazin chungah hin zuri aa tel. Kan theih dingah mu. Bible hi literal bak in chimfian zong a hau lo atu ka rel ah khan. Hi pawl hi kan ruahnak ah tu ah um sinain tlamtlinter dingah a kan lem a kan tukforh zongah nang Pathian fa nang le kei nih cun Thiang Thlarau ṭhawnnak thawngin agenda a rak pek zongah a rak um ta rih tiah kan rak pen ding lengmang khat lei ah kan rak tawt lengmang caah nihin ni ah mifel kan si. Hallelujah. A um lai lo tinak si lo, tisa pumsa duhnak he a rak chuak zongah Rom dal riatnak kha zoh tikah Rom nih tisa duhnak kha Thiang Thlarau in tei dingin a kan fial. Cucu hi pawl hi Thiang Thlarau nei lomi nih cun tei khawh si lo i tei nemmam hi cu duh tuk lei khi si. Tei lei khi si lo, duh tuk lei khi si. Romei pa pakhat hi aa felter ngai le mizaw va zoh i a kum kum i ihkhun cung i it cangmi ka pa na it kho ma? Mizaw pa cu oh ka fa tho kho lo lei si. A thawh ti lonak kha a kum dawh si cang cu. Naa hngilh kho maw hei ti sehlaw a dawh deuh ding khi na it kho maw a ti sual le. Tho kho lo lei si. Nang le kei in sual hi pe huat chim hlah duh tuk mi ka si. Zudin lai poah pa pawl a ding tawn mi nin theih ko lai. Ei, chungah hin zudin duhnak hong chuak la ka ka huam lem lo na nan ti bal maw ai. Nen mam si. Kan i Kawlram ah tuanbia khi Australia ka rak phak tikah hin bia news update ka von i phurh hna lo mu. Zeicahtiah cun Nan update tuk i nanmah hlei update hi an um lo. Cucaah cun update bia chim hrim hi kaa tim lo. A chim ka von in lum piak lai. A chim lummi tete mu. Kan hawipa hi a nu le pa nih zu din tuk te inn leng ah tawh bak in an hrem. Mah ti hin cun ka hrut la si. A si ve tak an te guitar an cawk piak. Leng in an hrem. Keimah te cu din dah ka thiam la cawnpiaktu ka herh ti a innpa an cawnter le a rak kir a ri ṭhiam. Ei din dah pa hi atu an ti vampang ong in van zoh i guitar te he leng a chuah lai paw guitar chungah khan facang pi nih a rawn. Mi nih zu din kan duh ahcun zeitin dah ka din khawh lai ti bak kha kan ruah. Zu din khawhnak ding lam kha kan kawl. Duh lo lei hi cu si men lo. Mifir fir lai, ai fir duhnak lungchung ah hin a ra lai, ai an ti bal lo. An ke cheh man a din khawh chung. Hi ruangah sual hi kan huat nemmam lo. Kan duh tuk caah a upadi hi duh ding tlak tete si ding. Rak rel chap hmanh la Timote cakuat pahnihnak dal thum. A rel tete lawng ka rel lai i chikkhat te ah kaa dang ah kan kal colh lai. Ni hmanung bik kha a phak tikah harnak caan a si lai ti kha philh hlah. Timote cakuat pahnihnak dal thum relnak pakhat in ka rel. Mi cu anmah zawn lawng aa ruatmi kha kha mah zawn ruat ti hi Sual upadi si cu. Asinain kannih cu cawng lo tein kan thiam cia. Rawl voikhat einak te zongah khin dahawh mehkheng ta khi a thaw bik kan thim cu. A fang tukmi asinain a ziaza kha a sip ngaimi si. Ruah ah zawn ruat. Nu le pa zong hi te nu nih amah zawn bak a ruah tuk ah hin cun aho zei ti lo khin pa hi hur bo pin. Pa zong nih hin amah zawn lawng aa ruah bak ah hin cun nu rawl chum ah hin rawl an suan an kheng tawl le a thang tuk. Ting teng tong teng teng tong. An innpa nih zei ruangah ti an thei lo. An fale nih zei ruangah ti an thei lo. Zeidang khi si lo eh. Nizan lei boruak si. Pa nih zawn a ruat tuk ah hin cun a thaizing ceng ce aw hi a thang tuk ting ting ting. An fale nih ceng ce zong an thei ti lai lo. Kawlram ahcun hi bantukin gas te hna electric power hman a si lo i rawl chuan tikah thing vak hau i thing kha mei kau i mei ṭil le mei tonghnak i thir an tuahmi kha cengce a si. Mah zawn ruahnak hi von ruat cio hmanh usih. A tam tuk eh thim cawk si lo. Kanmah zawn kan i ruat cun aa phorhlawmi, a hak a kaumi hak kauhnak hi siasal biaknak si te Kolose dal thum ah khan. Cun aa phorhlawmi i phorhlawtnak hna hi cu vai kan kut i phaisa tawmte a um i kan awki hi a degree sang ngai cu a solfa i dawh. Kan kut i phaisa a hei um lo bak ah khin cun minung i phorhlawt hi cu a fawi. Zu dingmi pawl zu wine bar hna kan ṭhut ah hin zeidan si lo cu mi nih mi cak an theih bak ahcun a nak hi cak kan rak theih. Mirum an theih bak ahcun a nak hi rum kan rak theih. Zu wine zu dinnak hmun hi ka ruat tawn i a si lomi zong khi mi nak i si deuh ding i duhnak i phorhlawtnak in a khat. Kan hawipa le bang cu zinbawng bithar ka von hruk zan ah hi cun ka awki hi sang tuk ti. Minung lungthin tlang san ning le niamnak hi thil fate zong ah hin a lang. I phorhlawtnak, Ruamkainak hna hi a fawi te. Cun an nu le an pa kha an zomhtaih hna lai, an nawl an ngai hna lai lo. Oren ummi pawl ralring u sih mu. Ram upadi ka lei ah ṭang ai pat tiin nu le pa zei rel len lo te na umter ah hin cun na tlau la. Ram upadi hi cu kan upat ko lai nain cu nak i kan upat dingmi upadi hi Pathian upadi a um ti kan thei lai. Ram upadi nak i a thuk deuh i kan ṭihzah peng dingmi cu nawlbia pahra a rak pek hmanh i Bawipa nih a telhmi cu nan nu le nan pa nan upat lai ti. Pathian nih thangṭhat ko seh. Nu le pa zei rel lem lomi mino cawlcangh ning tete hi kan hmuh pah hna. Nan ke chek thawng te hi ka theih. Ka von in zoh hna hin foreign ah hin aa titer nawn tete mino nan um. Nan nu le nan pa he nan holh an thei lo. Khulrang nawn i speed cak nawn i nan von ti le bang ah hin cun an tlau. Zeitik hmanh ah an thiam lai lo. Kum 40 hrawnghrang nai Australia phanmi le bang nih cun thil caw kho ceceu. Mah bak ah khan le nu le pa hi zomhtaih phun nawn tein zei thei lem lo phun in khin va nek hlah mu. Na pawngte a dir pengmi cu Pathian nawlbia a dir peng. Luka dal 12 ah hin mi pakhat khat he lam in an um i nan kal tikah rem te um khawh kha vai zuam colh. Cu lo si ahcun nan hmai ah up zei kan ti lai taya taya an suai lai i rem tein na rem manh lo si ahcun palik an tlaihter lai i cuticun thong chungah an thlak lai i a liam dingmi a fa bik tiang na liam hlan paoh cu cu thong chungin na chuak lai an ti. Nichiar te i taya a kan suaitu hi zeidah si ti hi ka rak hlet. Rem dingin vai zuam a te khatte-lei ah Mizo holh in fihlim na molh zong rawh amah he i pattet lo ding khan va um i zuam tiah a ti. Zeidang a rak si lo. Nichiar te ṭei ah a kan suaitu hi Pathian Satan a si rua tiah ka rak ruah. A si nemmam lo. Nichiar te ṭei ah a kan suaitu Pathian bia a si. Pathian bia nih hin thlalang bantukin kan mui hi a kan hmuhsak peng. Na pawngte ah khan na nu le na pa nak i ṭih a nungmi Pathian bia a dir caah Pathian bia ṭihzah lo phun bak in a um ni ah hin rak zoh te hmanh bia ceih ni ah na luat bal lai lo. Kan hmai ah biaceihnak a um. Dinak seh. Cucaah cun nu le pa an nawl ngai lo zei rel lem lo timi hi Baibal nih a telh pengmi hi a biapi tuk caah a si. Lawmh a hngal lomi zaangfahnak an ngei lai lo, mi zawnruahnak an ngei lai lo, mi thangchiat duhmi an si lai, ruru hranghrang in khua a sami an si lai, ṭih a nungmi an si lai, ṭhatnak kha an huat lai, hawi rawi an hmang, a hmangmi an si lai, duh paoh khua an khuasa an si lai i porhlawtnak in an khat lai. Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. Kan biaknak phung hi a lenglei in an i tlaih lai sihmanhsehlaw a chung i a ummi ṭhawnnak taktak kha cu an duh lai lo. A va ṭha ve aw hika bia hi. Zohhmanh ka von rel rih lai. Anmah duhning paoh i um kha an i duh lai. Cun Pathian nakin nuamhnak kha an kawl deuh lai. Cun kan biaknak phung hi a lenglei in an i tlaih lai nain a chungmu taktak i domain, dominion, King James Version ah Pathian nih a nawlngeihnak taktak a chiahnak kha zei an rel lai lo. A lenglei in hin cun phung in an tlaih lai te. Hi pawl hi zuding sa eimi an si lo. Jentail mi zumlotu an si lo, zumtu chung i a ummi. Kei le bang nih cun hi bia hi fak tuk i ka chim sual ahcun nan ar dih lai ti hi ka phan ka si. Zeicahtiah cun lenglei i biaknak phung i tlaih ṭung i chunglei i Pathian nawlneihnak dominion zei rel lo timi hi kei ka hmuh ning te ahcun Thawngṭha chim zong i vak ṭung i Khrihfabu zei rel lo pawl hi an si. Lenglei an cun phung an i tlaih i a ngaingai ti cun Pathian nih lampi a kan serpiak kan zoh te lai Bawipa nih a rem a ti ahcun Pathian nih lampi a nei. Cu lampi ah kal bak loin a sir bak ah khin Jesuh cu hiti hin a tuah i mah ti hin a vei le a thiam taktak si Jesuh Khrih cu an ti. A chim an thiam tuk. Jesuh Khrih konglam hi an ka hen fel tuk in chuahter khawh si sinain cu lam cu anmah nih an zul lo. A chim lo thiam i zul lomi evangelist tampi kan um. Zeitin? Nihin ni ah Laimi pawl le bang hi cu kan ruah herh taktak mi cu zoh thlarau ram i thlarau aa timi paohpaoh hi bu leng ah an um. Khuazei Bible caang hi dah an chimchan? Zeitik ah dah cu Bible cu ṭial a rak si? Biakam Thar fale hi zeitik hmanh ah Khrihfabu tel loin ahohmanh zumtu Bawipa nih kalter a timh bal lo. Asinain nihin ah cun Laimi thawngṭha chimtu zakhat ah 95 he Khrihfabu nawl neihnak domain dominion of God Pathian vancung uknak nawl a chiahmi gates of hell ṭhawnnak thihnak ṭhawnnak zong nih a tei lomi timi Khrihfabu i a chiahmi nawlngeihnak tangah an um nemmam lo. Mah te um um i ummi thlarau ram an si. Zeiti paoh um i ai rem a timi thlarau ram an si. Bible siang va kai i doctorate te hna va lak i bu leng i um. Zei dok ṭha dah an va ngah? Ka khuaruah hi a har. Khrihfabu nawlneihnak tang i a um kho lomi Pathian rianṭuantu hi cu ka thih tiang ka hawikomh kho lo. Ka zum hna lo. Pak pahnih a um. Pakhatnak ah an thei lo le si la. Pahnihnak cu an hrokhrawl le si la. Cu lam pahnih lawng um. Bible doctrine hi felte an tah an zoh si ahcun aho paoh hi Khrihfabu nawlneihnak kawm chungah Bawipa nih a kan chiah dih. Hallelujah. Cucu Pathian dominion cu si. Lenglei in cun an phaw an i ser i biaknak phun zakip thil khi an hngalh nain an chungmu taktak nih Pathian nawlneihnak kha zei an rel lo timi hi zeidang si lo te Pathian bia duh tawk i chim khomi an lungchung nih Pathian nawlneihnak tang i kun kho lo mi khi dawh si cu. Toidor ngai minung hmah hi nan rak dam maw ti Khrihfabu zei rel lo hna hi toidornak ṭuh si. Thei ding ah Pathian nih a nawlngaihnak a chiahnak hi zei bantuk dah si duhsah tein kan zoh te lai. Ka hawi rawi a hmangmi, duh paoh khua a sami, Pathian nakin nuamhnak kha an duh deuh lai. Kan biaknak phung hi lengle nan tlaih lai sihmanhsehlaw a chung i a ummi ṭhawnnak taktak cu zei ah an rel lai lo. Hi hna pawl cheukhat cu mi inn chungah khan an va lut i nuder a thawm pawl an sual thilrit nih a rak netmi hna kha an duhnak nih a kenkip i an rak vahpi lengmang hna kha an va lak khawh hna. Hi nu hna hi cawn cawn le hngalh a duh zungzal ve ṭung, biatak a hngal kho bal ṭung lomi an si. Mi tampi hi an deh khawh cu. A dehmi ah hin percentage in nu an tam. Ka ruah har si cu. Hi pawl hi zoh law a mi a ziaza Bible nih fel tein a kan ṭial piak. Tuzan ah hin kan caan a tawi tuk caah hi pawl hi saupi kaupi tampi ka chim kho lo. Nangmah zong nih rak rel ve law Thiang Thlarau nih ruahnak ṭha an pek lai. Cu sualnak upadi pawl tangah nang le kei hi kan um i cu pinah zeidah um rih ti si ahcun hi sual uknak hi a donghnak a um te lai. A donghnak cu Matthai 25 41 ah cun Biathlam dal 20 relnak 11 in 15 ah Hi sual uknak a donghnak kha Baibal nih kan cawnpiak. Amah vial kha va siseh, a part a tling cang. Chimfiannak tampi a um lo zongah kan theih ciami si ko. Hitihin kan zoh cang lai. Nizan i kan chimmi Pathian dum dawh kha atu ahcun Pathian dum si ti loin sual dum ah ai cang i Pathian he an i ṭhen i minung rawknak kong hi hihi tampi chim ding si nain ka chim bal lo depravity of man. Minung rawknak hi a chungah hin kan bunh hmasa tuk la lo. Minung rawhnak i a faknak bik cu Pathian he an i ṭhennak kha si. Cu hnu ah minung chunglei nun zong kha duhsah tein sual nih hin a tuahzia thiam tuk. Kan thlarau nunnak kha a uk cemtu lungthin cungah hin thlaici a vorh i thlaici tam tuk aa rawn caah Matthai leinga leikua ah Jesuh Khrih nih minung thurhnawmtertu cu a kaa in a lut i hnawm i a chuakmi a si lo. A lung chungin ruahnak ṭhalo phun zakip lainawn duhnak, fir duhnak phun zakip hurnak vialte, nuamhnak phun zakip duhnak lung chungin a hung chuakmi nih pei minung cu a thurhnawmter ko cu tiah rak chim. Kannih cu sual a nawl kan zulh i sualnak tuah kha kan duh tawn caah sualnak i sal kan si. Sual uknak tangah khua a sami kan si. Kannih nih va hlawt le eh nang hi cu kan duh ti lo ti lei nakin duh tuk lei in kan nunnak ah hin thei a tlai. I sual tuah tikah hin duh lo bu bak i tahchunhnak ah okay a chim dawh lo rak ka ti siang hlah ulaw nungak tlangval hna hi aw duh lo taktak i an sualpi si ahcun rape a si. Rape case hi cu a tlawm te. Nu le pa sualnak case vialte hi lang dih sehlaw thongkhat ah pahnih hlei rape a si lai lo. 998 hi cu duh tuk i tuah si dih. Cucu dahawh kan tatnak si cu. Tu hlan ahcun Babylon sal an tan i cikcin in an khit i rawl zong ṭhiṭha an pe lo, an har tuk. Zion an ngai tuk i Maw Zion, maw Jerusalem, nangmah kan philh si ahhin cun ka lei hi ka hrom cung lei ah khin khiti khin i kan chih sehlaw holh kho ti la ning. Maw Zion nang kan philh si ahhin cun ka kut orhlei nih hin a thiamnak philh seh an rak ti pinah zeitindah an ti? Babylon tiva kam ah kan ṭhu i cuka ah cun kan ṭap tawn. Zion kan ruah cheu paoh ah. Salm 137 nak tu hlan ah cun ka van in zoh tikah hin pahnih thum a lakkar i ukmi pawl nih hin cun nan rak duh ve ṭheo lai ti ka zumh. By the rivers of Babylon. Laitlang ah a deih ve a sullam thei ṭung loin ṭhitumnak puai zongah Babylon, cawngsin puai zongah Babylon, birthday zongah Babylon, Christmas zongah Babylon. Hi ruangah dah Paul nih Paul nih hin saltannak hla hi khit tluk khot i an tuah ti hi ka khuaruahhar mi si. Music ka lung a letter dih tu cu mah khi si. Saltannak kha lio ah Zion kir hi an rak duh tuk nain Satan nih hin a phung a thlen i a fimnak in minung hi a tuah to i zeitindah a tuah nihin ahcun Babylon hi nuam an ti tuk i Zion kir nan huam lo. Nihin ni ahcun Zion i um i Pathian nawl ding te kal hi an huam lo caah Babylon ah um ko ning ti phun khin sualnak tangah kan um i kan nunnak hi nunnak thingkung a um ti lo i sual thingkung tu a tlai i kanmah hi sual theitlainak ah kan i cang. Cucaah cun mi chiar tein kan nunnak kan cawlcanghnak activity ah khan Pathian mui si ti loin sual ziaza tu langhnak ah kan cang. Cucu Bawipa nih vawlei hi a zoh i a dawt tuk fawn caah zeiti ka tuah dah ṭhat hnga ti i ṭawl i buanchukcho in ka tuah khan a nga lo. Mah hi cu ka hmang ti lai lo, hi theory hi cu a ṭha lo. Theory dang ka thlen lai tiin kanmah chung i sual uknak pi kha kannih nih hin cun kan tei kho lo i tei chim loin a duh tuk lei kan si ti a kan hngalhpiak caah amah nih kan chung i sual uknak teipiak dingin vancung in a ra. Hallelujah. Amah nih kan teipiak i cu rian ṭuan dingin Jesuh Khrih a ra. Jesuh Khrih hi Lazaruh thawh dingin a ra lo. Khuachia dawi dingin a ra lo. Tilet thlichia dai u ti dingin a ra lo. Mitcaw ka ve hna, dam cang u ti ding sawh i ra ti si lo. Kha vialte kha cu Pathian nih a rak chim chungmi pa a si ti proof an si. A rian cu vailamtah a si. Hallelujah. A rian cu vailamtah a si. Cu rian a ṭuan hlan paoh cu a ngol lai lo ti Bible nih. Cucaah cun hi uknak pi pennak pi hrawh dingah Pathian Fapa van in a ra. Cutu cu tu ah hin sual uknak hrawhnak hmun kha kan zoh cang lai. Chikkhat te tuzan cu nazi pakua a tlin zongah ngaihthiam si usih mu. Loin cun thaizan le mei chim ding kha a lak lo sual lai. Atu cu ser ṭhannak ti kan zoh lai. Ah, ka ṭial lengmang ti lai lo, nanmah nih ka chimmi tikah khan a hngat duhmi nan rak hngat lai i. Ser ṭhannak Baibal caang a ngan bik pakhat cu Efesa 2 pahra. Cun Korin cakuat pahnihnak dal nga relnak 17. Cun Ezekiel 11 36 pawl kha nan rak kawl ve lai mu. Pei a dal dingin kan pek lai. Cun Deuteronomy 36. Cun Kan chim pah tikah a hung chuak te lai. Nai zan ah khan ka chim cang i Baibal bia ah kan rak i duh ngaimi nihin zongah tuzan zong i kan hmanmi cu hrin ṭhan a si. Hrin ṭhan ti cu Johan dal thum le Peter cakuat pakhatnak dal khat lawngah a lang. A ṭha ve ko. Baibal nih hin Kawl pakhat kha lam tampi in a chim i lam tampi nih Kawl pakhat khi ai tinh tawn. Vancung uknak kong zong hi cawnpiaknak phun zakip in tahchunhnak in a tahchunh nain a tinhmi cu pakhat si. Cu bantukin Pathian nunnak le minung nunnak i ṭhen cu thi si i i fonhtonh ṭhan kha nun si i Cu bantuk i Pathian nunnak he aa ṭhenmi fonhtonh ṭhannak bia a chim tikah a caan ah hrin ṭhan hman. Asinain tutan ah kan uar deuh dingmi cu hrin ṭhan ti si loin ser ṭhan ti si lai. Hrin ṭhannak tinak hin ser ṭhannak timi hi biblical i a strong deuhmi biblical word a si. E ser ṭhan hi kan uar deuh la tutan ah le mah hi Bible caang tete hi nan hman ti si ahcun a pawl ah khan kan chim tikah a rak um dih te lai, a dang zong kan chap te lai. Ah vailamtahnak ah Pathian nih a fapa a tar. Matthai, Marka, Luka, Johan lawng kan zoh si ahcun Jesuh Khrih lawng hi vailamtahnak ah na hmuh lai, kan hmuh lai. Asinain chimchungmi bia vialte, Paul cakuat vialte hna he kan zoh chih dih si ahcun Jesuh Khrih lawng vailamtahnak i tah a si lo i Jesuh Khrih ah Bawipa nih nangmah le keimah hi a rak kan chiah. Cucaah cun Paul nih Rom dal ruk ah cun a thihnak ah kan thi i a thihnak ah kan rak i tel i vui a sinak zongah amah he vui chih kan si i thawhṭhannak zongah amah he kan tho tiah Paul nih a ti. Cucaah cun hika hin nang le kei kan rak telnak kong kha Baibal nih a kan cawnpiakmi biathli kan ti lai maw, biathuk kan ti lai dah, Pathian bia i khuaruahhar an si. Hi mah hihi Johan dalkhatnak relnak 29, Isaiah dal 53 ca ruknak ah Jesuh Khrih kong chimnak ah Pathian Pa Pathian nih na tihin a chim. Zoh u ka sal, ka sin um. Isaiah nih hin Jesuh Khrih hi sin um lo a langhter cu. A sal bantukin a langhter. Cu ka sal cungah cun vawlei sual vialte hi ka phurhter i an cungah a cungah ka chiah te. Johan nih Jesuh Khrih a sin i rat a hmuh tikah zoh hmanh u khi tuu fano vawlei sual vialte who carried away the sins of the world vawlei sual vialte phur i a kalpitu khi zoh u ti. Pathian nih hin Jesuh Khrih ah a rak kan chiah. Pathian min thangṭhat ko seh. Cucu Korin ah khan aho paoh an siah mi aho paoh hi Jesuh Khrih i an um a si ahcun mithar an si te. Khrih i um timi hi hitihin a chung deuh ah kan va lut lai. In Christ. Bible lettu hna nih hin tawmte kan nih chanthar an nih nakin cun kan thiam lo nain Bible hi ṭha te i va hlet i hngalh duhnak kha a tam cang tuchan ah hin. Mah tikah in Christ timi hi kei ka thiam tawk lai holh in Khrih ah ti si ko. A hmaan hnga maw? In Christ, Khrih ah. Cucu kan pom kho hnga maw? Asinain Hakha Bible hi zoh dih law Falam Bible zong Khrih he kan i pehtlaihnak thawng in a ti peng lo. Cu tluk i bia Khrih ah hei ti dingmi kha Khrih he kan i pehtlaihnak thawng in a ti dih. Syllable pakua bak si cu. Khrih he kan i pehtlaihnak thawng in syllable pakua. In Christ pahnih Laiholh zong in Khrih ah ti ding si. Mah kha zei ruang ah dah mah hi hi tluk i sau i an leh hnga ti ka khuaruah bak a har. I a lettu hna pawng ah kha um siseh law cu ka hal hna hnga. Jesuh Khrih ah timi hi zaangfahnak timi Pathian a kan dawtnak a chungmu taktak kan va zoh i kan va verhkhoih kan va coih i kan va pul kan chuah si ahcun a hrampi i a rak chiahmi cu nang le kei he sual thihnak lei lam i a kalmi micheu le bang cu hell an phan ve maw? Zeitin? Letpan chungah khin tin kan tuah i zuding sa ei lawng te minung 23 an ra. Le kaa thawh riangmang i zarh khat camping ah voi khat hmanh hla kan sa lo. Kan hruaitu pa nih ti vawlei cungah hin ka theihmi ah nangmah camping lawnglawng hi hlasak lo camping si ti. Zei ruang ah dah hla na sak pi hna lo an ti le ka zoh hna ah hin hlasa ding mui hrim ka hmu hna lo. Mi cheu cu an zu dinnak hika tia khin um an angki an von phoih ah hin an nak ruh a lang. An hika le hiti an von rat ah hin a zan kan zan khatnak le bang ah cun bia ka vun chim ah hin keimah nak i tam an rak chim. Tanglei in a thaizing ah ahohmanh zu nan ding la lo tiah ka ṭhutter hna le pakhat hi a um bu zong i hiti a ṭhut hmun bak hiti ummi hi um le ka va kal le nang he na hawi dang nak hin hell na naih deuh eh. A cu ti tuk le ka ti ti cu ah. Ne hnu amah kha Seven Day Adventist si. A hrin ṭhan le a chung le nih hin ka khuk khatte-lei khatte-lei tlaih bak in thla an ṭap i lawmhnak bia an chim. Ee khat i khan ti hlah u. Pathian sin tu ah lawmhnak bia chim pakhat le bang cu tar kum 30 le kum nga chung zu ding cangmi. Amah kum selo a zu ding kum mu. Zu ding kum. A von rat hmanh ah hin a kuarmi langh ding te khi a ra le a le Pathian dawtnak thawng atu ah hin Khrihfa upa an thim i chiatni ṭhatni ta han a rat fa tein keimah hmuh hi a ka duh tawn. Aw ka pa, na cungah hin kaa lawm tuk. Na lunglawmhnak hi kan theihpi Bawipa sinah lawmhnak pe chin ko tiah ka rak ti tawn. Hi ka chim duhmi cu micheu cu hell an neih pah cu. Oh, hi amah khan um lo. Zing i rak thomi, him dam te thomi, zanlei ruak i a cangmi vawlei cungah mi tor mu. Kan theih dingah mu. Cucaah cun hell a kal cuahmahmi mah dih tikah hin ka rak kir ṭhan te lai chikkhat te thil umtuning fian chimnak ah. Cucu Bawipa nih a fapa vailamtahnak ah a tar i cu a fapa a tarnak ah cun hi pa hi a tar chih ve. Pathian min thangṭhat ko seh. Cucu in Christ cu si. Khrih ah kanmah tein um zia zong kan thiam lo. Pathian kawl zia zong a thiam ti lomi amah he a hlatnak i um cangmi kha Bawipa nih a rak kan lak i Jesuh Khrih ah kan chiah tikah zeitindah a tuah ti si ahcun Khrih thisen ṭhawnnak thawngin hi innka hi a bauh dih i a ṭheh dih a hrawh dih i a chung i saltang minung thlarau hi Jesuh Khrih ah tipil baptisma a pek. Baptisma ti bia hi a sunglawi tuk e. Baptist Khrihfabu timi hi um hlah hmanhsehlaw keimah chan ah hin a um te ko la tiah ka ti tawn. Zeicahtiah cun Khrih he kan i pehtlaih ning hi lettama thiam nih tum an pehmi, thing an pehmi sawsawh bantuk a si lo. Pathian nih amah he aa ṭhenmi ṭhen kha thi a si i fonh kha i peh kha nung a si. Cucu Bible theory si. Pathian he i ṭhen hi thi si, i peh hi nung si. A kan pehnak i a hmanmi bia a sunglawi ning cu Jesuh Khrih chungah thlan chungah khan Jesuh Khrih chungah baptisma a kan coter. Cun thawhṭhannak ah Jesuh Khrih sinah kan tho ve, Khrih chungah kan um. Hika hin hi sual innka hi a bawmh dih i a ṭheh dih i a chungta hi Pathian nunnak he a peh ṭhan. I vailamtahnak nih hin thil pahnih a nganpi a tuahmi cu pakhatnak ah sual a kan hlippiak. Hallelujah. Pahnihnak ah Pathian nunnak he aa ṭhenmi kha amah nunnak he a peh ṭhan. Cu thil pahnih minung nih kan tuah khawh ti lomi kha vailamtahnak nih a kan tuahpiak. Cucaah cun Paul nih Galati dal ruk relnak 14 15 ah zeidang vialte nakin vailamtahnak lawnglawng hi phorhlawtpi tlak um chung si ti hallelujah. Vailamtahnak nih Pathian nunnak he ṭhenmi kha kan peh ṭhan. Cun hika innka pi a bawmh dih a ṭheh dih i cun leng i a chuahnak kung hi biafang dawh te vanmi cu ex agorazo Greek holh ex ti cu out of. Mah hi bia hi khuazei ah dah hman dih ti si ahcun ecclesia ah hman. Ek ti cu chuah tinak si, ecclesia ti cu kawhmi hna kan leh tikah church tiah kan hman, kan leh Khrihfabu tiah kan lehmi kha ecclesia si. Hika hin ek agorazo a hman i Lai holh in tlanhnak tiah kan leh. Kan pawl hi phundang tuk i ruat ding kan si hna lai lo mu. Kan holh pawl hi tlanhnak ti hi Mizo in tlanhnak, Falam in thlennak, meng tampi a lakkar ah hin a um lo. Kan i naih tuk hna i i naih peng ko usih mu. Mizo nih Tlanhnak an ti Hakha nih tlanhnak, Falam nih tlennak. Kala nih an theihthiam lo, Mirang nih an theihthiam lo, a pakhat ah an ruah ko la. Tlen, tlanhnak ti khi X agorazo. X ti cu hi chungin chuah. Agorazo ti cu a herhmi thil lim tuah dih i a chungin chuah tinak si. Mah hi pei kaa lim cang a timi rian cu si cu. Pathian min thangṭhat ko seh. A rian a lim dih i hi chungin a kan chuahter i kannih nih kan tei khawh lomi kha thisen ṭhawnnak thawngin a kan tei piak. Thisen kong hi tawite ka chim ve la kan caan nih a zo lo nain thisen hi Leviticus 17 11 ah tisa flesh hi pumsa nunnak hi thi chungah a um ti Bible nih a umtu ning cu pum le thlarau a von i ton tak i thlarau nunnak kha minung pum ah a von chuah i a von nunternak ca i hmanrua ngan bik hi thisen si. Ka ka nolh ṭhan la. Thlarau le pum a von i ton bak ah khan thlarau nunnak kan nunnak ah von lak i minung pum nunternak ding ca i a hmanrua ngan bik cu thisen si. Tahchunhnak ah hika hin Nazi a um i Nazi hi Nazi hi a chungah battery a um. A battery hi a nuntertu si i cu a battery cu leng ah chuah law hihi zeitik hmanh ah a nung bal lai lo. Cu bantuk cun minung pum nunternak ding ca i thlarau le pum a von i peh bak i thlarau nunnak nih pum nunternak ding i a hmanrua ngan bik hi thisen si. Thisen hi leng i a chuah dih ahcun minung le minung nunnak kha a ek. Zeitin? Thlarau kha a chuak. Zeicahtiah cun thlarau nih nunnak ding ca i a hmanrua ngan bik kha thisen si. Cucaah cun Baibal nih thi chungah nunnak chiah ding. E atu hi ramthumnak phakmi cu kan nih Australia hi zeidah kan lawh ka thei lo USA hna khi thisen a lak dih khi mu DNA zapi lak si thi chungah khan Bawipa nih khuaruahhar thil a chiah mu khuaruahhar taktak si mah kong cu keimah na nan thei deuh la le cu thi cu leng i a chuah dih ahcun kha pa kha a nung ti la lo. Kannih Laitlang nih kan uar kan rak pa kan rak neihmi pakhat cu Hrang Ṭhio si ralbawi Hrang Ṭhio kha Innsei raldohnak i jip ai lak i amah bak nih a mawngh. A hnulei ah vengtu meithal he a cunglei in vengtu pakhat a khatlei ah sibawi pakhat a philh i a kal. Zei ruangah Innseng ṭaihpuai raldohnak ah khan amah a ralkap pawl sinin thawngpang thei kho ti lo i amah bak a kal. Cuacun an rak hliam i a phei ah hin hliamhma a pu i thihnak ding tlak a si lo nain a thi a luan tuk i a thi tam tuk a chuah caah khan a thi. Minung thisen hi leng i a chuah dih ahohmanh an nung kho lo. Cucu Baibal i a umtuning si. Zeitintiah Jakob tarpa cu a rak ṭhu ko. A fale nih ni nikhat cu ramlak in an rak tlun tikah khan thi he aa neh aa cawh dihmi, aa ciahmi angki a tlekmi an rak pek. Cu angki cu a rak theih tukmi amah nih a cawkmi angki te si. A fapa Joseph angki si. A ule nih an rak zuar diam i asinain a angki ah khan thi meheh an thah i thi chungah an chiah i thipi he an von pek tikah aw ka fapa Joseph a thi tiah a lung nih a ti. A ruat. A thi taktak maw? Thi taktak hlah. Joseph kha a thi a hmuh bakin a pa nih a thi tiin a pom. Cucu tlangbawi pawl rianṭuannak i thisen rianṭuan ning si. Israel hna ca i tlangbawi nih thi a va pek tikah hin Thinhunnak i a khatmi van Pathian a rung ṭum i Sikhaina Pathian sunparnak nih puan inn chung kha a von tuam dih tikah khan a thiam bik hmun chung kha zeitindah ka ruah? Ka chim tawn. Germany nu sai siamah caṭial thiammi Falam ah a ra le zei khi kan mi pawl hi kan i lawh lonak cu a hei hmuh mi paoh Laimi Falam mi kha a hei nih cu ti. Kal le bazar khat te le a va kal le sakhum bak kha chikhat lo a hmuh le a lau tuk ning cu sazuarnak kha a luak bak khan a lu zeicah ti cun Falam sakhum kha kan nih nih cun a thiang ngai rua tiah kan ruahmi kha tho an rak zuang khi saki pipi sathi pipi um Hakha a fih tuk i ruah lo pi von hmuh bak ah khan an luak tuk ning khuaruah. Hmun thiang bik chung kha zeitindah na ruah ve? Tlangbawi nih thi ai ken i biakṭheng ah a kut in a neh kan ti maw? A tat kan ti dah, a thuk kan ti dah? A theh lawng si lo. A theh zong a theh cun maica biakṭheng ki kha a lak i a neh. Si lo mei? Laiholh hi a khuazei deuh dah a hmaan cem ti zong ka thei kho ti lo. Hmun thiang bik chung hi kei le bang cu lut ning law ka um kho lai lo. Zei ruangah tlangbawi nih thi dawh a theh cu sprinkle theh i asinain Pathian caah cun a rim a hmui tuk zeitin a rak ṭum tikah a vun zoh i an thi cang a ti i a thinhunnak a dai. Zeitin an thi dih cu ta. Thisen a hmuh tikah an thi cang tiah a cohlan caah a thinhunnak a dai i van ah a kir tawn. Cucu thisen rianṭuan ning si. Thi a hmuh tikah hi thisen neitu cu a thi tiah Bawipa nih a cohlan piak. Pathian Fapa thisen bak van in a von zoh tikah khan kannih cu Jesuh Khrih chungah a kan chiah tikah Jesuh Khrih thisen a luangmi kha kanmah thisen ah a kan pompiak i kannih kha thi ah a kan cohlang ve. A ruah zia thiam loin rak um sual hlah law hitihin ka chim lai. Nihin ni ah hin Pathian lung chungah khin kan um ti lo. Pathian lung chungah khin ahohmanh kan um lo. Tu hlan ah cun misual, miṭhalo, thi ding tlak cazin i ṭialmi kha a vun kan zoh tik i thisen a hmuh tikah cun an thi dih cang tein a lung chungah khin kan um ti lo. Tuzan caan ah hin Pathian lung chungah ahohmanh kan um lo. Amah belte cu biaceihnak ni ah nunnak cauk kan kau tikah nunnak cauk cu Jesuh Khrih account si. Hallelujah. Jesuh Khrih ta si. Jesuh Khrih ta an von kau tikah khan oh hihi cu ka fapa nunnak cauk chungah pei a rak um hi tiah nang le kei cazin hi van ah an zoh te lai. Hallelujah. Jesuh Khrih cazin ah kan nih kan um i Pa cazin ah phiat kan si. Jesuh Khrih ah kan nih kan cucu Bible doctrine si. Nihin ni ah Khrih ah kan um. Hallelujah. Hallelujah. Aho paoh Jesuh Khrih i a ummi cu mithar an si, ser tharmi an si. A hlun vialte a lo dih i hika i innka vialte a ṭheh dih hrawh dih cang i mithar ah ser a si cang tiah Bible nih a kan cawnpiak. Hallelujah. Cun Khrih he kan i peh ṭhan cang i mah hihi Jesuh Khrih ah nang le kei hi a kan chiah i cu Jesuh Khrih cu kan chung tu ah hin a chiah. Ka khakha a direct tuk in ka chim nain duhsah tein kan von zoh lai mu. Naziṭem a tlawm caah khan ruahzia kan thiam lai i kan theih tawnmi a si caah Jesuh Khrih chungah kannih hi a kan chiah i. Khrih he kan i peh ṭhan cang. Zeitin? Vailamtahnak nih cun sual uknak chungin ex agorezo a kan chuah i Jesuh Khrih chungah a kan chiah cang. Mah hihi Baibal kan vun rel ta lai rak ka zul ta u law Kolose del khat relnak 13 hi hmanthlak ka suaimi te nan hmuh khawh si ahcun hi zoh bu tein kan rel lai rak ka zul u law. Zeicahtiah amah nih cun muihnak ṭhawnnak chung khan a kan chuah i a dawtmi a Fapa pennak chungah khan him tein a kan luhpi. Lalaw pennak aa thleng hi sual uknak chung i saltang kha a kan chuah i ex agorezo a von chuah i cun a Fapa pennak chungah him tein a kan luhpi. Cucaah cun hrin ṭhan kan timi, ser ṭhan kan timi hi zeidang a si lo, kan umnak ram aa thleng. Hallelujah. Hallelujah. Tu hlan ah Kawlram ah discipline kan nei lo. Atu ahcun Australia ah lamkal khat te kal ding zong in discipline he kan nung bantuk hin sual uknak he duh paoh i khua a sami kha Pathian uknak tangah cun Pathian duhning te um ding i ser ṭhanmi kan si. Hallelujah. Pathian duhnak kha hi ram ah hin cun a upadi a si cang i the law of the Spirit, the law of God, the fruit of the Spirit. Pathian Thiang Thlarau thlaici, Pathian theitlai, Pathian nawlbia, Pathian phung tangah kan um cang. Tulan ah sualnak kha a nawl nan zul ahcun sualnak sal nan rak si nain Rom dal ruk relnak lei sarih atu ahcun cawnpiaknak dida khe doctrine Pathian bia cawnpiaknak nan sin i phanmi kha a nawl nan rak zulh cang caah sualnak sal si ti lo e dinnak i sal nan si cang ti. Hallelujah. Dinnak tangah kan um cang. Ram aa thlen, ram aa thlen. Kan chungah hin Pathian uknak a rung um ti men sawh hi Bible doctrine a dih donghnak a si lo. Kanmah tu hi cu Pathian uknak chung tu ah khin kan um. Hallelujah. Hallelujah. Le mah cucu hmanthlak a donghnak bik hmanthlak ka rak suai lai. Jesuh Khrih chungah kan thlarau hi a chia i Jesuh Khrih tu hi kan chungah a um. Mah hihi zumtu new creation ser tharmi cu si. Hi a hlun hi tei a si cang i a thar ah kan um cang i Khrih nunnak le kan nun hi aa peh i Khrih chungah kan nih kan um i Khrih tu kha kan chungah um ve. Hihi mithar si hi body pum si i kan chungah Jesuh Khrih a um. Zeitik zan ah a um? Mah cucu a biapi tukmi Pathian bia, a biapi tukmi point si. Zaangfahnak tein nan ka let kho hnga maw? Zeitik caan ah dah Khrih hi kan chungah um? Ha? Zeitik caan ah dah Khrih hi kan chungah um? Ka ka von rel ta lai. Kolose dal khat chungah khan relnak 27 rel lai. Ṭha tein kan ngai lai, ka rak rel lai. Pathian nih aa tinhmi cu mi vialte caah siseh tiah rak ruahmi biathli a sunglawi i a lianngan ngaingaimi biathli a mi hna sin i a phuanmi cu si. Cu biathli cu Khrih cu nan chungah a um i cucaah nannih cu Pathian sunparnak kha nan i hrawm lai. Khrih cu nan chungah khan a um i Pathian sunparnak kha nan i hrawm lai. Zeitik ah Khrih cu Khah mah hihi Bible nih a kan cawnpiakmi chungah biatak tampi chungah biatak chungmu a muru pawl an si. Mosi cu nau duhnung tuk te naute a si. Cucaah cun a nu le a pa nih nau ngakchia dang vialte an thah ah khan an rak thuh ti hi biatak si maw? A si maw? Cucu na hrin ṭhannak si maw? Peter nih sur cu a von cheh i nga tampi a tlaih ti hi biatak si ko lo mei? Na hrin ṭhannak si maw ei? Biatak paohpaoh hi kan hrin ṭhannak si lo. Baibal chungah hin biatak hi a khat tein aa rawm nain biatak chung i a chungmu te a ummi cu vailamtahnak a si. Hallelujah. Kan theih peng lai. Vailamtahnak lawnglawng hi universal. Tahchunhnak ah Jesuh Khrih nih thil mak a tuah, khuaruahhar a tuah i miracle a tuah. A pawngkam i a hmutu nih cun an zumh, an zapi maw si hlei hlah. Kha lio ah khan Khrih kha Galilee ah Galilee peng a ṭol i rian a ṭuan ah khan khuaruahhar thil tampi a tuah kha biatak si. A pawngkam i ummi zong nih an zumh i an nung ko nain universal a si lo. Vawlei pum huap thil a si rih lo. Khrih a sinak proof nak lawnglawng pawngkam naihniam te hrin ṭhannak ding lawngah hman a si. Vawlei pum huap kan zapi i kan hrin ṭhannak ding ca Pathian pekmi cu vailamtahnak si. Pathian min thangṭhat ko seh. Vailamtahnak lawngin cun Khrih cu kan chungah a um zeitikah tuzan ah kan din lawlaw herhmi hna an si ran through in thluak chingchiahnak kha ṭha tein kan hman hna lai mu. Ka rak rel lai Efesa dal kha relnak 13. Hika hin zeitik caan ah dah Khrih cu kan chungah a um ti Baibal nih kan cawnpiak. Translation dang zong kan zoh pah lai mu. Efesa dal khat relnak 13. Nannih zong cuticun nan si ve. Khamhnak aan phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah Khrih kha nan zumh i Pathian nih a ta nan si hmelchunhnak cu nan cungah a khenh. Cu hmelchunhnak cu bia an kamhmi hna thlarau aan pek hna hi a si. Khamhnak aan phorhtu hna thawngṭha biatak kha nan theih tikah nan zumh. Cun Thiang Thlarau in nan a ta nan sinak hmelchunhnak Bawipa nih an pek. Thawngṭha a ra i kan sinah a rak phan. Kan ruahnak lungthin nih a rak ruat i a hngalh i a rak zumh a cohlan bak in kan chungah Thiang Thlarau hi a chiah colh. Hallelujah. Cucu Thiang Thlarau kan co ti le Khrih Thlarau kan chungah um ti hi thil pakhat si. Oh. Cucaah cun Khrih kan chung i a umnak caam cu thawngṭha kan theih i kan rak cohlan ni ah khan Khrih cu kan chungah a um cang. Cu thawngṭha cu ṭha te kan von zoh tikah Khrih chungah kannih kan um i Khrih cu kan chung tu ah kan um. Hallelujah. Hallelujah. Cucu ser ṭhannak cu si. Hitihin a kan ser ṭhan i hi lawng hmanh si loin pakhatnak ah Zeidah serṭhannak nih a chuahpi ti si ahcun thil pakhat khat factory ah mi nih an ser, thil an ser tikah thil pakhat khat ah a chuak. Nai ah khan kan unau Mizo pawl nih chocolate factory ah an ka kalpi. Cun wine sernak hmun ah an ka kalpi. Von teh ve ko hme an ti le duh lo. Zan thawng ṭha chim ding ka si. Ka ho nam nawn te thawng ṭha chim cu ka nal tuk sual lai ti ka phang. Kan hawipa nih pei Falam peng Ngawn ram ah khin sabit misur hang he a pin taktak mi an nei cu Ngawn ram tlawn na cu hrai khat ka von din bak ah hin cun evangelist cheukhat nakin ka nal deuh ti. Factory factory nih thil pakhat khat an ser tikah a yai Kongcian kha a chaw thil pakhat khat dawh te an ser. Pathian nih nang le kei thil ṭha tuah kho lomi, mah duh paoh i khua a sami, aa phorhlawmi, nu le pa sualnak rumro lung i ai chiahmi hna, Pathian nakin cun mah nuamhnak a kawlmi hna, Paul kha a kan rep, a kan rep, a kan rep, a kan rep i zeitindah a kan tuah ti si ahcun pakhatnak ah hmun thar ah a kan chiah. Umnak hmun thar ah a kan chiah cucu mah hihi si. Jesuh Khrih ah Pathian Fapa pennak chungah a kan chiah i Kawlram in a kan lak i Australia a kan chiah bantuk hin uknak zong aa dan dihnak hmun ah kal ning zong a dan dihnak hmun ah muisam zong a dan dihnak hmun ah Bawipa nih a kan chiah. Hallelujah. Le mah cucu serṭhannak hmual pakhatnak pahnihnak ah sinak thar a kan pek. Aho paoh Jesuh Khrih a zummi paoh cu Pathian fa sinak a pek ti hallelujah. Sinak thar tangah hin fa sinak a kan pek. Cun zeidah um rih ti si ahcun hawikom a kan ti. Ka theihmi bia vialte kan chimh hna caah hin sinum ti ding nan si ti lai lo, hawikom nan ti nan si a hau ti. Si taktak cu hawikom ṭha cu kan kan lung ah bia thuhmi kan nei lo. Lo ngei tlangval ni zan i zei maw a von colh cang ning a ṭha deuh bak ahcun thaizing ka koi ra in san se. Hawikom cu maw ka nu ni zan bak si na ti lai lo. Ka pa ni zan cu na ti lai lo. Lo ngei kan hawikom ṭha sinah kan lungchung bia vialte kan ruah tawn. Jesuh Khrih nih hin Pa sin i thil vialte a kan pek dih tikah hawikom ah a kan ser i ser ṭhannak nih khakha a fianter i hawikom taktak kan si. Hallelujah. Hi pawl hi amah pakhat lawng hi caan tampi chim ding pawl an si. Nangmah tein rak karhter ko mu. Nangmah tein na computer in rak karhter law Bawipa nih lam in hruai ko seh. Pathumnak ah Pathian innchungkhar member nan si te. Efesa dal hnih relnak 19 ah Pathian chungkhar member kan si. Mah hi pei fak tuk in an kalpi i Mizoram ah cun lal chungkua chuahnak si. The family of God, the member of the family of God. Pathian chungkhar member kan si. Cun cu hnu ah pathumnak ah serṭhannak nih cun zeidah a kan siter rih ti si ahcun rian thar a kan pek. Korin cakuat pahnihnak dal nga relnak 14 hleinga ah khan kan ai ah anih a thi i mi vialte thih hau lo tein pakhat thihnak ruang kan nih kan nung. Hallelujah. Cuti i a thi kan nih kan nun tikah khan a thihnak chan cu a nungmi hna nih anmah ai i a thimi pa caah an nun ve nakhnga a thi te. Cucu rian thar si. Zeitin Khrih caah nung dingin ser ṭhanmi kan si. Hallelujah. Hallelujah. Khrih caah ti hi vawlei pumpuap i zultu vialte kan rian thar cu si. Minak siah, mingo siah, misen siah, kan zaten zei miphun ti loin rian pakhat kan i hrawm caah aho he paoh rian ṭuanṭi khawh si Christian sinak ah hin. Hallelujah. Khrih caah. Khrih ca i nun hi mi cheu nih cun thlarau kan nei ahcun a za an ti. A ṭha ve ko e nain kei nih cun mah tinak i ṭha deuh ti ka ruahmi cu Khrih ca i nung dingin cun tanghra sunghnak in cun tanghra ong hi a ṭha deuh. Khrih ca i nung ding cio ah mu. Khrih ca i nung dingin cun Misifaknak in cun mirum hmanh hi an ṭha chin. Pathian min thangṭhat ko seh. Khrih ca i nung dingin cun mi derthawm le cianmai i ṭhalo helh lei i piahtana neimi nakin cun a ṭhawngmi kha an ṭha chin. Pathian min thangṭhat ko seh. Khrih caah cun nikhat i suimilam pariat rianṭuannak in cun suimilam pahra rianṭuan hi a hlawk deuh. Khrih caah cun karhter ko, karhter ko. Fimthiamnak cawkpi i karhter u, cawng chin u, na fimthiamnak kha Khrih caah hmanrua ṭha si dingin i tim ko tiah Khrih min in kan sawm. Jesuh Khrih caah zuam u sih. Mu Khrih caah hin Kannih Laimi pawl cu hika hi nan duh caan poah thilri nan cawk khawh, thil thar thil puan zong tuchun zong ah hi siamah te len ka cawk piak le hi ka ta ding ah an rak tuah ve le. Thil puan pakhat te na cawk dingmi ai ah khan von cawk lo tein um law Khrih caah von ti law cu. Na nunnak ah hin lawmhnak na kaan in chim khawh cawk lomi Bawipa nih an pek colh lai. Jesuh Khrih caah kan nung. Hallelujah. Hallelujah. Cun ser ṭhannak nih a chuahpimi cu palinak ah ṭhawnnak thar. Ka rak ṭial cang un mah tein ṭhawnnak thar a kan pek. Pathian duh ning i um dingin a tinhmi hluhchuah te ṭuan dingin kan chungah hin kanmah ṭhawnnak si loin Pathian ṭhawnnak Thiang Thlarau kan chungah hin a chia. Cucu bochan dingin a kan duh. Hallelujah. Cu Thiang Thlarau ṭhawnnak langhter hman zia thiam kan ti lai cu Bawipa nih kan ngaithiam seh Thiang Thlarau ṭhawnnak kan hmang ti hi cu zei kan ti la a fak tuk biafak si. Cu nakin cun Thiang Thlarau nih kan nunnak a hmang ti deuh usih law ṭha. Mizoram ah hla pakhat a rak um ko le Krista na hmang duh lo ce Krista hman tlak in i lo i hman a ta na in pe zaw Krista cu hmang zawk ngei law ti hla hung chuah le Mizoram upa nih hi hla he cabu hlabu chung i chiah tlak a si lo ti an chim. Ka rak theih ka hin cun kha hla lei ah khan ka rak ṭang pah. Ka von theih deuhdeuh tikah upa pawl kha an rak dik deuh. Kannih hi Khrih hmanrua kan si. Hallelujah. Amah belte cu a chungah kan theih dingmi cu ṭhawnnak power thar kan neihmi kha hman ti khawh zong a si ve ko. Zeitin? Nangmah nak i a ngan deuhmi kha a ṭhawnnak hman dingah zeitindah na tuah lai? Zeitindah na tuah lai? A nawl kan zulh hau. Hallelujah. Khuk va bil ko hmai ah va nawl la Bawipa ti law a ṭhawnnak hung lang ko lai. Thlacamnak in, toidornak in, a nawl zulhnak in Thiang Thlarau ṭhawnnak hi hman khawh a si. Hallelujah. Ahohmanh nih cuti loin an nawl kho lai lo. Puar nawn te cu Thiang Thlarau nih hman a duh lo. Hmun kenh zia thiam a hau. Cucaah cun ṭhawnnak thar kan neih caah hin zeihmanh ṭih ding um lo. Korea ka rak kal bal le deport bek ka rak si 2003 ah khan. Cun Thailand airport chungah detention room ah niriat an ka chia i transit kal ding ah khan panga kan rak si tikah air pakhat ah kan i tlum lo caah khan holh hmanh dawh loin ka thinhung i Korean Airlines nikhat voi thum kan i si. An i thumnak le bang ahcun fuck you. An i cheih taktak khi cu an thinhung ve tuk, ka thinhung ve. Mah cun room kaupi hi innnak hi kaupi hi si. Minung niriat chungah cun ram 100 renglo kan i tong hna. Israeli, Dutch, French an rak dih ve hna. Mah cun transit an rak hngahnak hmun si. Le a har cu si lo, ti le rawl zeipaoh hi an rak kan pek i ṭha tein an kan tuah ko nain ka thin a hung. Ka passport rak ka pe u, ka zal chungah hin dollar a thong thong in a um. Booking thar ka tuah kho nan nih nih hi kan zei ruangah nan ka chiah tiah phone bak in kan i cheih lengmang. Korea pawl cu zei khi an si ve lo cu, an mui rereng khi mifim mui dawh an keng ve lo cu. An sam hrimhrim khi mifim sam si lo. Le kan i si i cu ahcun ka mit au hi a reng peng. Ram hra 20 kan um ti ka zoh hna ah hin ka ke te ti hin kei cu Pathian fa ka si. Thiang Thlarau ṭhawnnak ngeimi pa ka si. A zei huaha lomi takvar ve ringawt khi zeihmanh ah ka rel ve lo. Mirang kan timi zong hi thil dang ah an fim tuk ko nain kan neihmi hi an nei theng lo. Cucaah cun Pathian fa, Pathian ṭhawnnak neimi nih hin a zei herh huaha lo i khi ti te zoh khi a huam bak i ka huam lomi si. A tin zong kaa tin lo, ka mit au hi si kho seh cu teng lak i zoh ko. Vawlei cungah hin Pathian ṭhawnnak kan nei. Pathian fa kan si. Kan umnak hmun hi zeihmanh nih a hrawh kho ti lonak Khrih chungah baptisma comi kan si. Khrih hi kan himnak si. Babylon kha saltannak si, hihi Babylon si. Atu ahcun Zion ah kan kir cang. Zion ti cu fortress, ralhruang tinak si. Jesuh Khrih hi kan Zion si. Hallelujah. Phungthluk bia dal 30nak relnak 24 28 kan rel si ahcun saveh te hi a derthawm ngaimi te sinain lungkua chungah a um ti. Kan nunnak hi derthawm tuk, cheukhat le bang cu zuhrai nih bak i teng lak i cheih hmang. kan theih. Maw si lo mei? Kan nunnak hi derthawm tuk. A zei maw ṭukṭak te zahnih thum hmanh e lihchim hmangmi kan si. Hi ka lei ah lang aa ka um, hi ka lei ah cakei um, hi ka lei ah rul um, ka lei cung lei ah mu, mupi um i sareh eitu ding hi sehtu ding thahtu ding hi tor hi a pawngkam ah an um nain ahohmanh nan tawng kho ti lo zei ruangah lungpi sungah Pathian min thangṭhat ko seh. Lungpi Jesuh Khrih kan himnak seh. Cu chungah cun kan um caah ser ṭhannak nih Pathian Fapa pennak chungah a kan chiah i a kan thomh cang. Pathian nunnak he aa ṭhenmi kha nihin ni ahcun vailamtahnak nih a kan peh ṭhan cang i a nungmi kan si cang. Hallelujah. Pathian nunnak he aa pehmi kan si. Cu ser ṭhannak cu a donghnak bik ah zan hmasa bik kan cawn zan i kan bia kha kan von langhter cang lai. Thihnak lei panh i a kalmi vailamtahnak nih a kan lak i a kan ser ṭhan tikah cun hika lam ah hin kan um ti lo i thihnak lam ah kan um ti lo i nunnak lam ah kan chuak ṭhan cang i Jesuh Khrih ah kan um i Khrih ah kan um ti cu lam ah kan um ṭhan cang. Hallelujah. Cun zeidah kan hram hram kan thok ṭhan ti si ahcun Pathian nih a rak kan serchan kha kan nunnak he aa tong ṭhan cang. Hallelujah. Zeidah kan serchan si kha? Nan thluak hi thluak si rua lo, thluak si rua lo. Zeidah kan serchan kha? Amah ṭih i a nawl zulh kha thlam aa thok ṭhan cang lai. Pathian nawl zulh hi kan ṭhim ṭhannak ding si lo. Biakam hlun ahcun nawl zulh i nung si. Kannih cu vailamtah in a kan nunter hnuah nawl zulhnak in thei kan tlai. Hallelujah. Pathian tinhmi hluhchuah ṭhan dingin kannih hi ser ṭhanmi kan si. Hi kekar hlannak kha thaizan ah kan zoh te lai. Kan dihlak ca Bawipa nih thluachuah kan chuahpiak ko seh. Amen.